Muchos presumen una chopper de 300,000 pesos como si el precio les hubiera regalado experiencia. Pero cuando llega el mantenimiento, la gasolina o la mensualidad, terminan admirándola desde la cochera mientras alguien con una moto mucho más barata ya recorrió media ciudad. En México todavía existen chopper nuevas por menos de 60,000 pesos. Algunas tienen motores de 300 centímetros cúbicos, cajas de 6 velocidades, tanques grandes y suficiente comodidad para trabajar durante la semana y salir a carretera el domingo. No son Harley Davidson disfrazadas ni prometen prestaciones de una Cruiser Premium. Son motocicletas para quien quiere postura relajada, presencia y utilidad sin regalar varios años de sueldo. Los precios que escucharás son de contado o promocionales y pueden cambiar según la tienda, la ciudad y la fecha de compra. Suscríbete si prefieres comprar una buena motocicleta antes que endeudarte únicamente para alimentar el ego. Número 10. Vento Colt 300. Comenzamos rozando el límite del presupuesto con una de las motos que más grande se ve dentro de esta categoría. La Vento Colt 300 utiliza un motor monocilíndrico de 300 centímetros cúbicos, 4 válvulas, 28 caballos de fuerza y 26 Nm de torque. Trabaja con una transmisión de 6 velocidades y cuenta con radiador de aceite. Su asiento está colocado a 75 centímetros del suelo, una altura amigable para apoyar los pies. También incorpora una rueda trasera ancha, doble disco delantero, parabrisas y respaldo para el acompañante. Con 170 kilogramos, no es la más ligera del ranking, pero esa masa también le da mayor sensación de motocicleta grande. Su precio promocional se encuentra alrededor de 57,999 pesos. Es la alternativa para quien quiere una Cruiser vistosa y bien equipada, pero no puede ni quiere pagar cifras de 6 dígitos. Número 9. Bajaaj Challenger 220 Cruise. La Bajaaj Challenger 220 Cruise no intenta conquistar compradores con una apariencia exagerada. Su mayor argumento es una fórmula que lleva años funcionando: asiento bajo, manillar cómodo, respaldo y una posición diseñada para recorrer kilómetros sin terminar peleado con la espalda. Utiliza un motor monocilíndrico de 220 centímetros cúbicos, con poco más de 19 caballos de fuerza y aproximadamente 17 Nm de torque. Cuenta con inyección electrónica, enfriamiento por aceite y freno delantero con ABS de un canal. No es una motocicleta para competir en velocidad, pero puede trabajar diariamente y también mantener un paso razonable en carretera. El modelo 2026 tiene un precio oficial de 54,499 pesos. Suscríbete si buscas motocicletas que se compran para rodar y no solamente para posar en fotografías. La Avenger es de las opciones más sensatas para quien prioriza comodidad, reconocimiento de marca y una verdadera postura cruiser. Número 8. Itálica TC300. Aunque lleva la palabra 300 en el tanque, su motor tiene una cilindrada real de 271.3 centímetros cúbicos. La Itálica TC300 desarrolla poco más de 19 caballos de fuerza y 18.08 Nm de torque. Cuenta con radiador de aceite, transmisión de 6 velocidades y frenos de disco en ambas ruedas. Su tanque puede almacenar 13.5 litros y el consumo declarado es de aproximadamente 24 kilómetros por litro. Eso le permite combinar traslados diarios con escapadas moderadas fuera de la ciudad. No ofrece la refinación de una bicilíndrica ni pretende hacerlo. Su atractivo está en entregar mayor presencia, una sexta velocidad y una mecánica relativamente sencilla por aproximadamente 46,999 pesos. Es una buena candidata para quien quiere subir de una moto pequeña a una chopper con mayor cuerpo sin superar los 60,000 pesos. Número 7. Itálica TC250. La TC250 es para quien prefiere la apariencia clásica de una chopper antes que los diseños modernos llenos de plásticos. Su motor monocilíndrico de 250 centímetros cúbicos entrega 17.8 caballos de fuerza y poco más de 16 Nm de torque. Utiliza una caja de 5 velocidades, arranque eléctrico y de pedal, freno delantero de disco y tambor trasero. Tiene un tanque de 15 litros y un rendimiento declarado de 24 kilómetros por litro. No será la más veloz, pero ofrece autonomía suficiente para utilizarla diariamente sin vivir dentro de una gasolinera. Su precio promocional ronda los 39,999 pesos. La diferencia frente a la TC300 está en una mecánica más sencilla y prestaciones ligeramente inferiores. Suscríbete si quieres encontrar motos con personalidad sin entregar todo tu salario a una financiera. La TC250 funciona mejor para ciudad, paseos relajados y conductores que valoran la sencillez por encima de la tecnología. Número 6. Vento Screamer 300. La Vento Screamer 300 es una de las propuestas más equipadas del ranking y también una de las que más intenta combinar la estética custom con elementos prácticos. Utiliza un motor monocilíndrico de 300 centímetros cúbicos, produce 24 caballos de fuerza y trabaja con una transmisión de 6 velocidades. Vento declara un rendimiento aproximado de 30 kilómetros por litro.
Uno de sus puntos fuertes es el tanque de 20 litros. Esa capacidad resulta interesante para conductores que recorren largas distancias o prefieren reducir sus visitas a la gasolinera. También incorpora frenos de disco en ambas ruedas, iluminación LED, alarma, puerto USB y una cajuela de carga. No todos esos accesorios serán indispensables, pero sí aumentan su utilidad diaria. Su precio promocional ronda los 38.999 pesos. Por esa cantidad entrega potencia, autonomía y equipamiento difíciles de encontrar juntos en una chopper económica. Número 5. Dynamo Chopper 250. La Dynamo Chopper 250 es probablemente la motocicleta más rebelde de la lista. Tiene asiento individual, estética Babe y una parte trasera rígida que prioriza la apariencia antes que la comodidad. Su motor monocilíndrico de 250 centímetros cúbicos desarrolla 15 caballos de fuerza y utiliza una caja de 6 velocidades. La marca declara una velocidad máxima de 120 km por hora y un rendimiento aproximado de 25 km por litro. También incluye frenos de disco en ambas ruedas, pero su tanque de 6.5 litros es considerablemente más pequeño que el de otras motos del ranking. Su suspensión trasera rígida puede sentirse dura en calles dañadas, así que no es la mejor para quien busca máximo confort. A cambio, obtienes una apariencia Babe mucho más auténtica que la de muchas opciones económicas. Suscríbete si prefieres conocer también las desventajas antes de comprar solamente por la apariencia. Su precio promocional ronda los 36.720 pesos, convirtiéndola en una opción llamativa para proyectos de personalización y recorridos principalmente urbanos. Número 4. Vento Thunderstar 300S. La Thunderstar 300S logra algo que muchas motos baratas no consiguen: parecer más costosa sin depender únicamente de cromados falsos y piezas enormes. Su motor monocilíndrico de 300 centímetros cúbicos genera 24 caballos de fuerza, utiliza enfriamiento por aceite y está conectado a una caja de 6 velocidades. Cuenta con un tanque de 18 litros, doble freno de disco, faro LED, parrilla con respaldo y asiento colocado a 74 centímetros del suelo. Además, su peso declarado es de 115 kilogramos, por lo que resulta más manejable que otras cruiser grandes. Vento anuncia un rendimiento aproximado de 30 km por litro y una velocidad máxima de hasta 135 km por hora. Con un precio promocional cercano a 34.999 pesos, ofrece una combinación agresiva de potencia, autonomía y presencia. La condición es revisar cuidadosamente el ensamble de la unidad antes de recibirla. Número 3. Itálica RC 250. La Itálica RC 250 no tiene el equipamiento más moderno ni el motor más poderoso, pero sí reúne tres cosas importantes para una moto económica: posición cómoda, tanque grande y mecánica fácil de entender. Su monocilíndrico de 250 centímetros cúbicos produce 15.3 caballos de fuerza y 16.3 Nm de torque. Utiliza una transmisión de 6 velocidades, freno delantero de disco y tambor trasero. El tanque tiene una capacidad de 16 litros y el rendimiento declarado es de 26 km por litro. En condiciones ideales, esa combinación puede ofrecer una autonomía bastante útil para trayectos diarios. Su precio promocional se encuentra alrededor de 29.999 pesos. No será una viajera de alta velocidad, pero puede servir para trabajar, transportarse y pasear sin consumir una parte absurda del presupuesto. Suscríbete porque las dos siguientes demuestran que una chopper nueva puede costar menos que muchas motos urbanas. La RC 250 destaca para quien busca utilidad y apariencia clásica sin complicarse con demasiada tecnología. Número 2. Vento Cougar 250. La Vento Cougar 250 parece sencilla, pero sus números explican por qué merece una posición tan alta. Utiliza un motor monocilíndrico de 250 centímetros cúbicos, produce 18 caballos de fuerza y trabaja con una caja de 5 velocidades. Su peso declarado es de 117 kilogramos y el asiento se encuentra a 75 centímetros del piso. Esa combinación ayuda a controlarla en tráfico, estacionamientos y maniobras lentas. También incorpora un tanque de 15.5 litros, alarma, puerto USB, soporte para teléfono y cajuela de carga. El rendimiento anunciado alcanza aproximadamente 35 km por litro. Sobre el papel, es una de las mejores opciones del ranking para quien recorre muchos kilómetros diariamente. Su precio promocional ronda los 27.999 pesos. Por esa cantidad ofrece buena capacidad de combustible, bajo peso y una postura accesible. La Cougar no pretende impresionar al motociclista experto, pretende resolverle la vida a quien necesita una chopper económica todos los días. Número 1. Itálica RC 200. El primer lugar pertenece a la Itálica RC 200 porque representa la manera más económica de comprar una chopper nueva dentro de este ranking. Su motor monocilíndrico de 200 centímetros cúbicos produce 14.8 caballos de fuerza y 14.5 Nm de torque. No es una moto rápida, pero tiene suficiente desempeño para traslados urbanos y paseos tranquilos. Cuenta con arranque eléctrico y de pedal, freno delantero de disco, tambor trasero y doble amortiguador.
Su tanque de 16 litros se combina con un rendimiento declarado de 27 kilómetros por litro. Su precio promocional puede comenzar alrededor de 25.999 pesos. Eso significa que cuesta menos que muchas motocicletas de trabajo, pero entrega una postura más relajada y una imagen mucho más llamativa. Deberás aceptar acabados básicos, frenado sencillo y prestaciones limitadas cuando lleves acompañante o enfrentes pendientes fuertes. Suscríbete si quieres seguir encontrando motocicletas que respetan tu bolsillo y no solamente tu ego. La RC200 gana porque cumple la promesa del video, permitirte entrar al mundo chopper sin convertir la compra en una deuda absurda. Tener menos de 60,000 pesos no significa conformarte con una moto aburrida. Significa elegir con cuidado y entender que el verdadero lujo no es presumir cuánto pagaste, sino tener una motocicleta que puedes usar sin miedo a la siguiente mensualidad. La Colt y la Avenger ofrecen una experiencia más cercana a una cruiser grande. La TC300, la Scream y la Thunderstar entregan mayor desempeño. La Cougar, la RC250 y la RC200 demuestran que una chopper también puede funcionar como transporte diario. Antes de pagar, revisa la disponibilidad de refacciones en tu ciudad, confirma el precio final, pregunta por la garantía y examina el ensamble completo de la unidad. Porque una moto barata deja de ser una buena compra cuando permanece semanas detenida esperando una pieza. Suscríbete para seguir descubriendo las motocicletas que realmente valen cada peso que cuestan.